Yn hyb Siân a Glenys, edrychai'r bys i ffatri Pen y Bont yn Wrecsam. Cymerodd y bwystfil oriau i bysychu a griddfan ei ffordd lawr y cwm. Galwai yn y porth, Trebanog a Thon yr Efail, wedyn lan at Evanstown cyn dringo'n araf dros y mynydd i lawr Glynogwr tuag at Ben y Bont. Ym mhob pentref, casglai'r siari, garfan o fenywod, pob un mewn dillad gwaith, ei gwallt wedi'i cuddio dan sgarff wedi'i chlymu'n dyn. Atgoffai'r daith Siân o ddiwrnod cyntaf tymor newydd mewn ysgol. Roedd stor o glecs a sgandalau i'w rhannu, a straeon i'w hadrodd. Roedd hon yn antur, gan nad oedd unrhyw un wedi gweithio mewn ffactri o'r blaen, a'r mwyafrif ddim wedi teithio ymhellach i'r de na Llantrisant. Gwelodd Siân sawl wyneb am y tro cyntaf ers gadael ysgol. Cofiai Dot Williams, oedd yn glyfar mewn mathemateg, a Lilian a'i llygaid croes. Roedd Dot yn briod a bachgen o Ben y Graig a gwrddodd mewn sinema. Y gweithiau Lili, a'i sbectol trwchus, mewn ffurfyllfa yn Rheorgi. Roedd Betty Jenkins, a'i gwen lydan, wedi canlyn ei dalwr o deulu'r Sydoli. Ond ar ddechrau'r rhyfel, cafodd ei deulu eu caethiwo mewn gwersyllfa ym Mhen y Bont fel enemy aliens. Wy mor grac, chymod. Boi wedi eni a'i fagu yn y porth yn dyfe. A fag yr ynache alle fe roi'r Germans. Siwyd i wneud cappuccino. Ti am aros amdano? Tebyg iawn. Wy yn ei garu, ond, tymod, wy ddim am aros amdano fe'n dawel, chwath. Rhaid i bob merch drio cael tipyn o hwyl trwy bod yn ifanc, ond oes. Yng ngatiau'r ffactri safai swyddogion i gofrestru'r menywod a'i harchwilio. Cafodd matches a sigarets eu cymryd, gweitha'r protestiadau. Cyfarchwyd nhw gan y gorl chweiliwr, Mrs Beavis, yn un o hoelion 8 ffactri Woolwich am dros 20 mlynedd, cyn iddi gael ei throsglwyddo i Ben y Bont. Ddywysodd hi, Siân, Glenys a Betty ar hyd resi di-ben draw o gatiau hanner dan ddearol ac i mewn i ystafell gul gyda rhwystyr dros y canol. Gorchmynwyd nhw i adael popeth metel yno, modrwyon, brooches, hyd yn oed piniau gwallt. Yno, derbyniwyd nhw got o blan llwyd trwchus, gyda botymau rwber, sgidiau meddal arbennig a chapiau brethyn. Wy'n falch nad ys drych ma. Am salw, meddai Betty. Tywyswyd hwy gan Mrs Beavis yw meinciau priodol. Ei swydd oedd cyd-osod darnau ffiwsiau taro. Dangosodd Mrs Beavis beth oedd angen i wneud. Gyfynodd i bob un yn ei tro gopio'r modd a rhoddai i'r switch, cyd-bwyso'r lifer a gosod spring yn y twll bach drwy defnyddio'r plyciwr. Edrychodd arnyn nhw llawn amheuaeth. Felly, ewch ati, dylech chi allu wneud 5 o'r rheina ebyn adeg brec. Canolbwyntiodd Siân i ddechrau, ond ciliodd y newydd deb yn gyflym. I gadw nhw rag mynd yn ddwl, darlledwyd BBC Home Service, Music While You Work, dros yr uchel seunyddion. Wedi gadael y ffactri, roedd gan bawb rhywbeth i ddweud neu stori i'w hadrodd. Lenora wedi ateb Mrs Beasley yn heillyg, Betty wedi fflirtio gyda un o'r gwarchodwyr, a'r arolygwr wedi gweld bai a rai o ffiwsys Lilian. Cytunau pawb ei fod yn brofiad hollol ddiethyr. Wedyn, dechreuodd y canu. Hyn y lawon, emynau, caneuon serch poblogaidd y radio, ac ambell faled anfoesgar a ddysgodd Ethel Edwards côn y sioc gan ei chefndir. Yn ddian a'r bws yn dawel, pennau'n pen dwmpian ar ysgwyddau yn aill ar y llall. Ceisiau rhai gysgu, cymant ac roedd bosib wrth i'r bwystfil siglo a hergio ar hyd lonydd troellog.